Unsa ni dapita day? Sa Pulapo? Kani Oh. mauna ni dinhi. Padung naman ta sa atong resort Blue Water. Ato tas Blue Water pa ingon. Mauni siya Lapu-Lapu nga dinhi sa unang panahon dinhi ni landing si Magellan. Oh, si Magellan. Oh, Magellan visited in Mactan to Christianize them everyone. Lapu-Lapu is very sure. Dawo one by one. Oh, mother, I am sick. Kuli doctor, very quick. Doctor, I shall die. Magellan. Niya puno na ato. Mauni ang Lapu-Lapu. Nindot lang ito yung kanta